Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Phat masa a, tichu video masa jan hi a chu natohna ding lang ho kahin sei in ahile, mi tampin comment nahin bol uvin ahinla, comment ho chu atam behseh jengin, hijeh a chu, khenkhat chun, a number hin pelouva nahin pe jeh uva chu, reply ho jong akivet kit nai le, Facebook langa jong ahung kivet, WhatsApp langa jong ahung kivet nai le, aki reply jou pon, nathanop behseh jeh uva chu, kei jong kakipah lheh in, aban le igamsung uva, inamsung uva hi, natoh ding thanom a mi tamtah kium a, ahivanga natoh ding hi, mujou lou kidimset ahitan, hijeh a chu tuni hiche video hi kahin sem ahin, hiche Kuki Channel a hi alhangpi a chu, news ahilou vai le, eima namsunga het ding poimo ho jong hung kisei tho ahin, hijongle hichea news ho toh hin gah helkah ding, natohna ding ho isei teng le khat a dinga chu kan ji lou ahin, hijeh a chu, hiche Kuki Channel a hi, respect bol u hitin, hiche hi inam a dinga koidoh u hitin, aban le koi tobang inamsung uva eimi ho natohna ding thanomna um uva ahilou vai le online in lang offline hijongle, hitia chu nangin natoh ding nathanop ma, hiche ho tobang chu kahet nom e nati ahile, ken channel thah khat ka create in, hichea kona hi nanghon nana join thei u ahin, hiche a si a hi a link veleu chun, a lim hi veleu chun hiche, Kuki Network tia chu ka create ahin, hiche a, ahung kisem lona pen chu, eimi khangthah ho ding le, eimi sunga natohna ding thanom ho dinga hung kisem ahin, online in lang offline hijongle, hitia chu, natohna ho, nahol jinga, in um puma, part time in lang full time hijongle, natohna ding nathanop mai le hiche channel follow le chun, nichenga hung ki upload jou hijongle, hapta khat na hi li le nga tobang hi hung ki upload jou hijongle, hapta khat na ni le thum ahung ki upload nai le, hichea kona jong chu nangin nana bol a sum nana mu jing thei ahi. Ajeh chu tulai hi lockdown ahitan mi tampin inatohna ho jong i loss diu katahsan in, hijeh a chu hiche channel hi kahin thah sem ahin, hiche channel hi nangin jong hoi nasah a pha nasah le, hiti chun naloi napai dinga jong hoi nasah le share bol le chun, naloi napai in jong WhatsApp vet maimai a ahilou le Facebook a, ni lhum lhum a phat asuhlut thotho ahile, hiche Facebook ho WhatsApp ho a kona chu iti sum kimu ham ti ho chan geiya chu hung kisei ding ahin, hijeh a chu nanga dinga phachom ahile, nangin jong hiche Kuki Network kiti pen hi subscribe nana kibol a nana follow jing thei ahi ti jong chu, hichea avela kahin seinom ahin, aban le itiham khat na nanghon jong, motivation speaker ho vel nangai nom uva ahile, keiho tohna ho toh, ki join a, mi khat in hiti chun motivation speaker ho ahilou le marketing langpang ho jong hi ahil jin, hiche chu navet nom uva ahile hichea hi a channel, lim ho jong kahin koi in, anoiya jong hi description a jong a link kahin pe ding ahin, hiche English pao a sei ji ahin, nanghon jong hiche chu nangai lhah jing thei u ahin, aban le tua Kuki Channel, Kuki Channel katin Kuki Network a hi, nahet diu khat chu ijakai ahung kisei jouse eipao a tua Kuki Channel ijah bang uva hi hung kijang thotho ding ahin, anatoh ding dan hen lang ijat mu thei ham ahilou le iti bol ding ham ti chan geiya chu hung kisei ding ahin, nanghon jong apps maimai ho ga, game ga kichep ma ahilou le, thil khat ga type ma copy paste ho vel a sum mu ding dan ho jong nathanop uva ahile, hiche Kuki Network hi follow bol uvin lang subscribe ana kibol leu chun, hichea hi eipao ngen a ijakai ihin sei kit diu ahi ti jong chu avela kahin seinom ahin, tuni, Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipana kahin phong kit e.